Gai? Ja, geh siŵr. Diolch. Ti'n iawn? Iawn. Ti? Iawn. Iawn. Diolch. Be wedi wneud? Darllen. Wel, o'n i'n trio darllen. O, right. A be wedi'n darllen? Llyfr. Just llyfr? Ie. Just llyfr. Iawn. Wedi isio rhywbeth felly? O, na. Na, dim byd. Dim byd o'n gwbl. Iawn. Iawn. Wel, dweud y gwir. Pam wedi isio aros i mewn? Sorry? O, sbia. Mae'n braf iawn heddi. Yn heilog. Yn gynnes. Mae'n diwrnod perffaith i mynd am dro. A beth am dwi isio aros i mewn i darllen? Wel, ia. Felly mae'n syniad da hefyd. Aros y munud. Pwy wyt ti? Neb. Sori. Neb. Ia. Neb ydw i. Sut wyt ti medru bod neb? Dwi'n dy weld di. Dwi'n siarad efo chdi. Dwi'n glywed y lais di. Na. Mae'n amhosib. Dwi'n methu bod neb. Ia. Ond yn wir, ti'n siarad efo neb. Ti'n dychmygu fod ti'n siarad efo rhywun achos ti isio. Ond, dweud y gwir, ti'n siarad efo neb. Ond chdi. Be? Mae'n drwg yn i. Yn wir. Dwi'n mor sori. Helo? Pwy? Geraint. Iawn mate. Na, dim lot really. Jyst darllen, wel, ac yn chysgu, wel, mwy o cysgu. Beth dwi'n neud? Heno. A fel mae'n digwydd, ddim byd, pam? Ia, tro dad. Faint y gloch?
Right? Yeah? Beth am i ti dŵad yma? Da ni medru mynd yn ngar. Right? Na, dim ots. Na, dim ots gyda ni. Ei paidio bod yn hwyr. Na, dwi'n cofio. Na, tro diwetha. Na, dim fi, ti. Iawn. Na, dim ots. Yeah, really. Alright. Right, ta-ra mate. Na, siwr. Dwi'n mynd am dro.